zadzwoń dzwoneczkiem, dzyń dzyniu leciutko. Na palcach podchodzę, jak mama cichutko. Serduszkom wszech dzieci przywołam bajeczkę. Dzyń dzyniu, zadzwonię dzwoneczkiem. Dzwoneczek leciutko po trzykroć zadzwoni. Magiczne polanko cudem się przemieni. Otworzę bajeczce czarowne wroteczka. Dzyń dzyniu nadchodzi już moja bajeczka. Każde marzenie się spełni, jeśli bardzo tego pragniesz. Był sobie raz pewien stary, a teraz myślicie, że powiem stary król. O nie, nie, nie był to król, ale stary biedny rzeźbiarz. Żył sam, nie miał żadnej bratniej duszy. Na imię miał Geppetto. Gdybym miał chociaż jeden kawałek drewna z jesionu albo z lipy, to bym sobie wyrzeźbił drewnianego pajacyka. Ale nie takiego zwyczajnego, z którym się dzieci bawią, ale miałbym wspaniałą lalkę. A ta lalka, ta by umiała tańczyć. Ja-da-da-da-da! Skakać salto! Yeah. I nawet z mieczem by szermowała. I razem poszlibyśmy w świat. I wszędzie by nam klaskali i śmiali się. I jakiś ten pieniążek by mi też wpadł do kieszeni. Gdzie tam, Geppetto? Ostatni kawałek drewna wrzuciłeś wczoraj do pieca. Właś pod pierzynę. Tam ci będzie cieplutko. Było sobie też pewne polano z dobrego drewna, okrąglutkie. Takie w sam raz. Polano dla Geppetta. Kiedy się rano obudzi, co to? Polano? Skąd się tutaj wzięło? Chyba jeszcze śnie. Wczoraj wieczorem niczego tu nie było. Albo było? Ale jestem głuptas. A! Co mi tam? Mam piękne polano z jesionu, pachnące, będzie z niego wspaniały drewniany pajacyk. Już nie będę sam! Tra-la-la, tra-la-la, już nie będę sam! Tra-la-la, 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 już nie będę sam, tra-la-la. Co my tu mamy? O, piła. Jest dłutko i młotek. Ha, ha.
Czy jest tu ktoś? Chyba wariuje. Au! Au, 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 au! Przestań! Mówiłem, że boli! Co to? Polano? Mówi? Czemu się tak dziwisz? Nie jestem przecież zwyczajnym kawałkiem drewna! No, to nie jesteś! Nie jesteś! Zaczekaj chwileczkę! No, postój chwilę! Mam cię! Będziesz mówiącym pajacykiem! Zostaw mnie! Puść mnie! Jeszcze tu troszeczkę! Zostaw! I tam troszeczkę! Zostaw, to boli! Wytrzymaj! Puść mnie! No! Nie chcę! No. Ładny z ciebie chłopczyk będzie! I jeszcze tutaj! Jeszcze tutaj! Jeszcze tutaj! I tutaj! Zostaw, ty starczy! No. Ojej! Taki długi nos! Zaraz to naprawię! Zostaw! Co robisz? Stój spokojnie! Nie! Ja nie chcę! Jeszcze chwileczkę! Nie robi! Zostaw ten nos! Nie da się skrócić! Jeszcze nie! Zostaw ten nos! Już podnieś mi! Zostaw! No, trudno, chłopcze! Zostaw go, ty starczy! No, nie da się nic zrobić. Będziesz go miał trochę dłuższy. Ale pasuje ci! Zostaw już ten nos w spokoju! Ja nie mam rąk ani nóg! Zrób mi ręce i nogi! Zaraz to naprawię! Szybciej! No, pospiesz się trochę! Stój spokojnie! Jeszcze! Dopiero mam jedną rękę! Już się robi! Pospiesz się trochę! Jeszcze noga! Szybciej mógłbyś! Druga noga! Jeszcze jedna noga! Szybciej! Jest. Oj! Wypadła ręka! Ała, stój moja chwileczkę! Ręka. Postój. Tak. I jesteś gotowy. Ale ci to trwało? Chłopcze, jeszcze nie jesteś gotowy i już się zachowujesz arogancko wobec swojego tatusia. Ty nigdy nie będziesz prawdziwym chłopcem. Prawdziwym chłopcem? A jak się zachowuje taki prawdziwy chłopiec? Prawdziwy chłopiec nie pyskuje, pomaga tatusiowi i chodzi do szkoły. Terfer! Do szkoły nie ma mowy. Musisz chodzić do szkoły i musisz się nauczyć jakiegoś rzemiosła. Inaczej z ciebie będzie osioł i wszyscy będą się z ciebie śmiali. To ja wiem, jakie rzemiosło bym polubił. Naprawdę? Jeść, spać, bawić się od rana do wieczora i wędrować po świecie. Ha, synku, masz drewnianą głowę. Jak ci damy na imię? Wiem. Pinokio. To imię przyniesie ci szczęście. O, zielony na spodenki, czerwony na kubraczek. No jeszcze pomalujemy. No i jesteś... gotowy! Hurra! Wyruszam w świat! Ostrożnie! Pinokio! Ostrożnie! Tatusiu, ja nie umiem chodzić! Jedna noga... Druga noga... I krok... I skok... I raz... I dwa... Hurra! Już umiem! Do widzenia, tatusiu! Do zobaczenia! Zaczekaj, Pinokio! Zaczekaj na mnie! Stój! Pinokio gnał jak zając. Przebiegł całe miasteczko. Skoczył przez potok. Pobiegł do lasu. O tatusiu ani razu nie pomyślał. Dopiero kiedy kiszki zaczęły mu grać marsze, zawrócił do domu. Tatusiu, wróciłem! Jestem w domu! Tato! Gdzie jesteś? Tatusiu! Gdzie jesteś, tato? Cyk, cyk! Kto mnie woła? Jestem głodny! Cyku, cyk!
Kto mnie straszy? Cyk, cyk! Mam cię! Pokaż się! Gdzie jesteś? Cyku, cyk! Jestem mówiącym świerszczykiem i mieszkam tu już 100 lat. Ha! Tere, fere! Teraz mieszkam tutaj ja, a ty się zamknij i idź sobie stąd! Nigdzie nie pójdę. Muszę ci wyznać prawdę, cyku cyk. Jaką prawdę? Wielką, cyku cyk. To mów szybko i spadaj stąd. Biada dzieciom, które nie słuchają swoich rodziców. Biada dzieciom, które nie chcą chodzić do szkoły! Cyku cyk! Cykaj sobie ile chcesz! Ja wiem, co zrobię. Jutro rano wyruszam w świat. Żal mi ciebie. Dlaczego? Bo jesteś tylko drewnianym pajacykiem. I masz drewnianą głowę! Cyku cyk! Ty, świerszczu jeden! Czekaj! Cyk cyk! Cię złapię! Nie złapiesz, nie złapiesz, cyku cyk! Złapię! Zaraz cię dorwę, ty! Masz cię! Patrz ty! Masz! Świerszczyku! Świerszczyku, gdzie jesteś? Nie chciałem cię uderzyć! Skoro mieszkasz tutaj już 100 lat, to na pewno wiesz, gdzie znajdę coś do jedzenia! Jestem głodny. Gdybym znalazł chociaż skórkę od chleba. Peskę czereśni. Ość ryby. Głód jest straszliwą chorobą. Chyba umrę z głodu. Gdyby tu był tatuś. Pinokio płakał i płakał. Po chwili zwinął się w kłębek i zasnął. Pinokio, ile ja się nabiegałem po mieście, żeby cię znaleźć. Tatusiu, ja umieram. Cynku, cóż ci się stało? Ja jestem strasznie głodny. Chyba umrę z głodu. Patrz, co ci kupiłem. Dziękuję, tatusiu. Smacznego. Obiecuję, że już będę grzeczny. Chcę chodzić do szkoły i chcę być prawdziwym chłopcem. Obiecuję! Obiecujesz? Bardzo się cieszę. Tatusiu, ale ja nie mam elementarza, a bez elementarza nie mogę chodzić do szkoły. Patrz, co ci przyniosłem. Co? Pokaż! Co tam masz? Zaczekaj. Pokaż. Rozpakuj to szybciej. Pinokio. Rozpakuj to. No, hop. Co to jest? Elementarz. O, elementarz. O,
Tatusiu, a gdzie ty masz swoją kamizelkę? Sprzedałem ją. Sprzedałeś? Dlaczego? Na dworze jest zimno. Wiesz, było mi w niej za gorąco. A teraz szybko uciekaj do szkoły, żeby się nie spóźnił. Dobrze. Dobrze, tato. O, jeszcze dzisiaj nauczę się czytać, jutro pisać, a pojutrze zarobię tyle pieniędzy, że kupię ci, tatusiu, nową kamizelkę. Obiecuję! Do zobaczenia! Do zobaczenia i powodzenia, Pinokio! Attenzione, attenzione! Szanowne panie, szanowni panowie, babcie i dziadkowie, ciocie i wujkowie, dziewczynki i chłopcy. Przyjechał dziś do was słynny teatr lalek Spajka! Jak tu pięknie! Co za muzyka! Przepiękne! To jest wspaniałe! Proszę się przygotować! Wszyscy na scenę! Per favor, signore avanti! Proszę, młodzieńcze, wyjdź! Proszę pani, co to jest? Stupido, głupcasku! To jest teatr lalek! Właśnie zaczynamy. Każdy musi sobie kupić biglietto. Proszę pani, a ile kosztuje taki biglietto? Quattro ducato. 4 dukaty. Quattro. A pani pożyczy mi te 4 dukaty? Do jutra. O! No, no, nie pożyczę. Z księżyca spadłeś, czy głowę masz drewnianą. A co gdybym pani sprzedał swój kubraczek? No, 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 no. A czapeczkę? Mam własna czapeczka. A elementarz jest całkiem, całkiem nowy. O, jaki ładny. Ty już go nie potrzebujesz? Nie, gdzie tam. Nie potrzebuję. Bene, dobra. Proszę wejść! Dziękuję! Szybko, szybko, rozpoczynamy! O, tyle widzów! Szybko, szybko! O, tyle dzieci! O. Panie, panowie, drodzy widzowie, przyjechał do was teatr Lalek Bajka! No, aplauz, oklaski. O, dziękuję. Pierwszy przed wami wystąpi artysta Pierrot z dalekich Włoch. Oklaski, aplauz, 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 aplauz. Proszę o ciszę! Salto mortale! Brawo, bravissimo, brawo! A teraz, drodzy panowie, z dalekich krajów, piękność nad pięknościami, prima, primissima, prima, ballerina, colombina! Grand Prix.
siluetę! O, amore mio, Colombina mio, brawo, bravissimo! Brawo, brawo! Dziękujemy! O, cóż to? Koledzy, przyjaciele! Patrzcie! Czyżby to był Pinokio? Tak, tak, to nasz kolega Pinokio! Chodź do nas! Chodź, chodź przyjacielu! Do nas! Chodź, chodź! O, Pinokio! Jestem! Piero! Kolumbinko! Arlekinie! Cześć! A teraz wszyscy przywitamy na scenie Pinokia! Super! Pinokio! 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 Dosyć już! Co to ma znaczyć? Kto pozwala sobie przerywać spektacolo mio? Moje przedstawienie! Wszyscy na miejsca! A ty? Czego tu chcesz? Ja? To są moi przyjaciele, to wszystko moja wina! Jesteś z dobrego, suchego drewna! Będziesz się dobrze palił! Nie! Ja nie chcę spłonąć! Proszę pani, ja nie chcę spłonąć! Tatusiu, ratuj mnie! Dlaczego raczej nie poszedłem do szkoły? Tatusiu, zostaniesz na tym świecie sam! Ja zginę! Więc ty martwisz się o tatusia? Tak, proszę pani. Ja nie chcę spłonąć! Nie chcę spłonąć! Przestań się mazać! Bene! Dobra, wybaczam ci, ale pamiętaj, w mym teatrze nie wolno widzom krzyczeć, biegać po sali, albo nawet włazić na scenę. Kapito? Rozumiesz? Rozumiem, łaskawa pani, rozumiem. Dziękuję, już nigdy tego więcej nie zrobię. Bene, dobra, podejdź bliżej. Jak nazywa się twój ojciec? Geppetto. To najwspanialszy tatuś na świecie. Geppetto? Italiano? Czekaj. Masz. Uno, due, tre, quattro, cinque, pięć dukatów. Zabierz je i odnieś tatusiowi. Dziękuję, łaskawa pani, dziękuję. I pozdrów go ode mnie. Pozdrowię, dobrodziejko, dziękuję bardzo, dziękuję. Ciao, Pinokio. Ciao, Bella. Do zobaczenia, przyjaciele. Dziękuję wam za wszystko. Ciao, Pinokio. Ciao. Ciao. Segnaj, ciao. Ciao. Ciao, Pinokio. Mam pięć dukatów. Dzień dobry, Pinokio. Dzień dobry. My się znamy? Znam dobrze twojego ojca. Widziałem go, stojącego przed drzwiami, trzęsącego się z zimna. Biedny tatuś. Ale dzisiaj już mu zimno nie będzie, ponieważ ja mam 5 dukatów. Co ty opowiadasz? Kłamiesz jak z nut. Ja nie kłamię. Zobacz, mam 5 dukatów. A co z nimi zrobisz? Ha! Jeszcze dzisiaj kupię tatusiowi nową kamizelkę, a potem sobie kupię elementarz. Chcę chodzić do szkoły. Chcę być prawdziwym chłopcem. Elementarz. Prawdziwym chłopcem. Obiecałem tatusiowi. Słuchaj. Chciałbyś mieć zamiast 5 dukatów na przykład 100 dukatów? Pewnie, żebym chciał. A ty wiesz, jak się to robi? Chodź.
pójdziesz ze mną do księstwa głupiów. Mhm. Jest tam zaczarowane pole. Kiedy do niego zasadzisz przynajmniej jeden jedyny dukat i dobrze go podlejesz, do rana wyrośnie ci na tym miejscu drzewo pełne dukatów. Wow. Słuchaj, a ile wyrośnie dukatów, jeśli zasadzę wszystkie 5? Zaczekaj, podliczę. Dwa tysiące, sto, pięć tysięcy set. Wspaniale! Super! Idę z tobą, lisie! Ha, no to chodź za mną, jesteś mądrym chłopczykiem. Cyku, cyk! Pinokio, wracaj szybko do domu. Świerszczyku, jak mnie znalazłeś? Komu miałeś zanieść dukaty? Tatusiowi, ale jutro zaniosę mu 2500, 100, 300 set, o! Głuptasku, nie wierzysz chyba, że za jedną noc będziesz bogaty. Wracaj do domu. Nie mogę. Tatuś na ciebie czeka. Nie mogę, muszę znaleźć zaczarowane pole. Do zobaczenia, świerszczyku. Lisie, poczekaj na mnie! Cyku, cyk. Zaczekaj na mnie, proszę. Nie mam siły. Bolą mnie nóżki. Lisie, boję się. Gdzie jesteś? Lisie, to ty? Lisie! To ty! A! Pomocy! Lisie, bandyta! Pieniądze albo życie! Ja nie mam żadnych pieniędzy! O! Oddawaj pieniądze! Gdzie masz? Gdzie schowałeś? A, połknąłeś je! No, zaczekaj, już ja wiem, co z tobą zrobię! Hop! I jeszcze hop! Jak ci się wisi, pajacyku? Zostawię cię tutaj. Do rana zmądrzejesz. Dobranoc. Gdzie jestem? Jest tu ktoś? Co się stało? Pamiętam! Ten straszny złodziej chciał zabrać moje dukaty! Moje dukaty! Są! O! Boli mnie głowa! Strasznie boli mnie głowa! Nie płacz, Pinokio. Tutaj nikt nie zrobi ci krzywdy. Kim ty jesteś? Jestem twoją dobrą wróżką. Hurra! Ja mam dobrą wróżkę! Au, au! Moja głowa! Zaraz zmierzymy gorączkę. Masz gorączkę? Musisz wziąć moje lekarstwo. Otwórz buźkę. A? Nie! Pinokio! A? Nie! Kiedy to połkniesz, dostaniesz kostkę cukru. Daj mi najpierw ten cukier, a potem połknę lekarstwo. No dobra. A teraz lekarstwo. Jeszcze jeden cukier! A teraz lekarstwo. Nie, nigdy. Pinokio,
jesteś chory. Możesz umrzeć, słyszysz? Raczej umrę, słyszysz? No dobra, żegnaj. Już się więcej nie zobaczymy. Wróżko, nie płacz. To ja już połknę to lekarstwo. Fuj. No widzisz, nawet nie bolało. Za chwilkę poczujesz się lepiej, weźmiesz swoje dukatki i wrócisz do domu. Dukatki gdzieś zgubiłem. A gdzie je zgubiłeś? Gdzieś w lesie. Mój nos. W lesie nic się nie zgubi. Znajdziemy je. I przypomniałem sobie, ja je połknąłem. Mój nos. Jaki wielki. Z czego się śmiejesz? Bo kłamiesz. Skąd wiesz? Kłamstwo ma krótkie nogi albo długi nos. Au! Au! A taki długi nos już mi zostanie? Zostanie, jeśli będziesz kłamać. Wróżko, powiedz, co mam zrobić, żeby się go pozbyć? No to proste. Przestań kłamać. Dobrze, to ja ci powiem całą prawdę. Dukaty mam schowane pod kołderką. Mam znowu swój nos! Dziękuję ci, wróżko. Bardzo, bardzo cię lubię. Też cię bardzo lubię. A teraz zabierz swoje dukatki i wracaj do domu. Tylko pamiętaj, żebyś się nie zgubił. Kogoż to ja widzę, nasz drogi przyjaciel Pinokio? Z tobą nie rozmawiam. Ale cóż ci? Co ci się stało? Ty się jeszcze pytasz, co mi się stało? Zostawiłeś mnie samego w lesie. To mi się stało. Ja? Co ty opowiadasz? Tak się o ciebie bałem. Szukałem cię po całym lesie, a ciebie nigdzie nie było. Przestań beczeć! A gdzie twoje dukatki? Tutaj je mam. Wszystkich 5. Ha! 5. A co byś powiedział, gdybyś miał 2500? Obiecanki, cacanki! Chodź ze mną. Zaczarowane pole to tu. Właśnie tu. Masz wielkie szczęście. No dobrze, ale jeżeli znowu mnie oszukasz... Ja? Coś ty. Chodź. Zrób w ziemi domek. Świetnie ci idzie. A teraz włóż do niego dukaty. Tak. No i idź po wodę. Dobrze. Ja zaczekam. Ale głuptas. Chodźcie, dukatki do tatusia. Jeszcze raz. No, nadchodzi. Szybko. A co teraz? No i teraz... Zaczekaj, zanim ci wyrośnie drzewo pełne dukatów. Do zobaczenia, Pinokio! Do zobaczenia, lisie! I teraz zaczekaj, zanim wyrosną! To znowu ty! Z czego się śmiejesz? Z ciebie się śmieję. Ty, głuptasku, myślisz, że kiedy zasadzisz dukaty, to wyrosną ci jak fasola albo marchew? Niczego tu nie ma! Cyku cyk!
Kłamiesz! Kiedy biegłeś po wodę, lis wygrzebał wszystkie twoje dukaty. Teraz nie masz nic. Nic. Ty wstrętny świerszczu! Kłamiesz! Gdzie są moje dukaty? Nic. Nie mam nic. Co ja powiem tatusiowi? Co ja powiem wróżce? Nie mam nic. Co mam robić? Jaki jestem głodny. O! Jakie słodkie winogrono! Ha! No! Pajacyku! Nie! Zostaw mnie! Więc to ty kradniesz mi kury z kurnika! Ja niczego nie kradnę! Nie jestem złodziejem! Byłem głodny! Kto kradnie winogrono, kradnie też kury! Ała! Puść mnie! Ha! Już wiem, co z tobą zrobię. Teraz ty popilnujesz moich kurek. Gdzieś zgubił mi się pies. Potrafisz szczekać? Tylko szczekaj porządnie. Kureczki moje. Dzisiaj nie ma jajeczka? Czekajcie. O! Jest! Będzie jajeczniczka. Pies chrapnie, a teraz śmiało do kurnika. Kurki moje, już jestem. O, jak ładnie pachną. Cisza, kurki moje. Pies? Co tutaj robi? A to ty jesteś Pinokio tym psem? Mam cię, ty złodzieju! Pomocy! Smakowały ci moje kurki, co? Pinokio, proszę, pomóż mi! W więzieniu już się tobą zaopiekują! Pinokio! Dobrze ci tak! Kto pod kim dołki kopie, sam w nie wpada! Żegnaj, Pinokio! Wracaj do domu. I dziękuję ci. Żegnaj, Pinokio. Do zobaczenia. Teraz szybko do tatusia. Krzyczysz, cyku cyk. Świerszczyku. I co? Dostałeś nauczkę? Miałeś rację. Nie mam nic. Ani elementarza, ani dukatów. A tatuś już mi chyba nigdy nie wybaczy.
Dawno ci wybaczył. Widziałem go, jak naprawia małą łódkę na brzegu morza. Chcę na niej wypłynąć i szukać cię choćby na końcu świata. Biegnę do niego. Cyku, cyk! Tatusiu, to ty? Pinokio! Wreszcie cię odnalazłem! Ha, Pinokio! Wybaczysz mi? Już dawno ci wybaczyłem. Co będziemy robić? Uciekniemy! Jak? Dokąd? Do morza? Przejdziemy z brzucha tej ryby do głowy tego potwora, a kiedy otworzy swoją wielką paszczę, wyskoczymy i popłyniemy aż do brzegu. Ja nie umiem pływać. Ale ja pływam jak rybka. I hop! Hurra, tatusiu! Hurra. Płyniemy! Płyniemy! Pinokio, uważaj! Wielka fala! Trzymaj się, tato! Tato, toniemy! Tatusiu, toniemy! Wytrzymaj, synku! Wytrzymaj! Tato! Trzymaj się! Już widzę brzeg! Tato! Ratunku! O, statek! Pomocy. Jesteśmy uratowani, Pinokio! Pomocy! Pomocy! Jesteś moim odważnym synkiem! To ty jesteś moim odważnym tatusiem! A dokąd teraz pójdziemy? Do domu, Pinokio! Do domu! Ratunku! Ratunku! Na pomoc! Ratunku! Złodziej! Złodziej! Oddawaj! To są moje dukaty! Oddawaj! Oddawaj! Tatusiu! Na pomoc! Na pomoc, tatusiu! Pinokio! Tatusiu! Spokojnie! Tatusiu! Spokojnie! Różko! Pinokio, masz dobre serduszko. Wybaczam ci wszystkie twoje psoty. Teraz będziesz już prawdziwym chłopcem. Dziękuję ci, wróżko. Tatusiu, jestem chłopcem. Prawdziwym chłopcem, tatusiu. Dzwoneczek leciutko po trzykroć zadzwoni. Magiczne polanko cudem się przemieni. I zamknę w bajeczce czarowne wroteczka. Dzyń, dzyniu, kończy się już moja bajeczka. Każde marzenie się spełni, jeśli bardzo tego pragniesz.